Baba omncane noNoma, ndibamba ngazibini kuni nobabini ngondixhasa xa bendisengxakini. Uvelwano nosisi xa kanye umntu esengxakini, goodness, yiyona nto iphucuke gqitha ebomini. Yibambe apho, Noma. Kaloku baba omncane benyanzelekile baqinise isandla apha kum. Mhlawumbi loo nto ke incedile bandibone izinto ezibalulekileyo, yabo? Okay, if you insist then. Ka fa ntate. Awu, ke a leboga. Go leboga. Ubani wena Nsizwa uqhamuka apha? Ne ke batlana le Goodness Khoza. Ke nna o. Ma, ke go tshwaretse ditokomane tse di botlhokwa ke itse. A ko shebe foo. Divorce papers.